Somos verdaderos exploradores en la jungla. ¿Oís ese sonido tan extraño? Puede que sea una criatura temible con dientes enormes. ¿Dientes enormes? Oh, Milo, ¿qué estás haciendo? ¿Explorar? ¡Vamos! El comandante Cottontail. ¡Ah! ¡Quitad las manos de mi plátano de emergencia! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Oh! ¿Qué? ¿Dónde estoy? Ah, me alegro de que estéis aquí, jóvenes exploradores. Veréis, estoy tras la pista de un valioso tesoro, la legendaria batidora dorada de los Andes. He escalado montañas imposibles, he cruzado ríos infranqueables. Estoy así de cerca de la batidora dorada, casi puedo olerla. Pero creo que no puedo ir más lejos.